איר זעט איצט די ערשטע סצענע פֿונעם פֿילם וווּ איז מײַן קינד? מיט צילה אַדלער. אַ פֿילם וואָס פּאַסט זיך גוט אַרײַן אין דער קאַטעגאָריע מעלאָדראַמע. אין דער פּראָגראַם פֿון אונדזער סעריע די געשיכטע פֿונעם ייִדישן קינאָ וועלן מיר באַטראַכטן דעם גאַנצן זשאַנער פֿון מעלאָדראַמעס אין ייִדישע פֿילמען. אונדזער גאַסט הײַנט איז זהבֿית שטערן פֿון בערקלי אוניווערסיטעט. זי האָט אָנגעשריבן איר מאַגיסטער-אַרבעט וועגן ייִדישע פֿילמען, בפֿרט וועגן ייִדישע מעלאָדראַמעס. זײַט באַגריסט. איך האָב אײַך געוואָלט פֿרעגן, וואָס איז דער חילוק צווישן מעלאָדראַמע און שונד? פֿאַר וואָס האָט איר עס גערופֿן מעלאָדראַמע? מעלאָדראַמע איז אַ באַגריף וואָס כ'מיין אַ סך רײַכער און אינטערעסאַנטער ווי שונד, ווײַל שונד איז נאָר אַ נעגאַטיווער טערמין אַזאַ, מע קען עס נישט אַנדערש פֿאַרשטיין. און מעלאָדראַמע, וועגן מעלאָדראַמעס האָט מען אָנגעהויבן שרײַבן אין די זעכציקער יאָרן בעסערע זאכן, דאס הייסט פארשער האבן אנגעהויבן צו פארשן מעלאדראמעס און געזען אז זענען דא עטליכע אינטערעסאנטע געזעלשאפטליכע עניינים אין דעם, דער עיקר וועגן פרויען למשל, אבער אדער וועגן ארעמע לייט און יא ארעמע און רייכע מענטשן און. מען האט געפונען עטליכע רעזשיסערן וואס וואס האבן געמאכט אזעלכע קינא מעלאדראמעס וואס זענען טאפל האבן א טאפלטע באטייט, וואס הייסט אז אפשר אויב מען זעט עס מיינט מען מיינט מען פשוט קען מען מיינען אז דאס איז א פשוטע פילם וואס אלץ וואס זיי ווילן זאגן איז למשל קעגן די ארעמע לייט אדער קעגן פרויען אדער אויב מען זעט עס נאכאמאל אדער קען מען געפינען אויך אזעלכע רעוואלוציאנערע געדאנקען אין דעם אדער עפעס וואס איז נישט שטימט נישט מיט דער העגעמאניע. כ'מיין אז אסאך פון די די טעמעס וואס מען זעט אין וועלט מעלאדראמעס זעט מען אויך אין אידישע מעלאדראמעס, דאס הייסט מען שרייבט אסאך אדער מען שרייבט אדער מען פילמירט אסאך וועגן נאכאמאל די שפאנונגען צווישן ארעמע לייט און רייכע מענטשען און די גבירים, און ס'איז אין דער עיקר אין די אמעריקאנער מעלאדראמעס איז דאס אפטמאל צווישן די אלרייטניקס און די גרינע, און ס'איז אפטמאל אויך וועגן פרויען און וועגן מאמעס, דאס איז אזוי אין אלע מעלאדראמעס אויף דער וועלט, אבער אין אידישע פילמען איז דאס געווען די אידישע מאמע, און מ'זעט אויך לויט די טיטלען פון די פילמען אז אסאך פון זיי האבן דאס ווארט מאמע אין דעם, למשל א אידישע מאמע, וואו איז מיין קינד, יא אמת, היינטיגע מאמעס וואס איז די זעלבע זאך ווי א אידישע מאמע, און איך וויל זיין א מאמע, און ווייטער אזוי יא, א בריוועלע דער מאמע. איז קענט איר זיך דערמאנען אדער קענט איר דערציילן וועגן געוויסע סצענעס פון די מעלאדראמעס פון געוויסע פילמען וואס ברענגען ארויס אייער אייער קוק-ווינקל אויף די אויף וואס איר האט געפארשט? יא, ווען איך האב געשריבן וועגן מעלאדראמעס, איך האב נישט דווקא פון אנהייב אן געוואלט שרייבן אסאך וועגן פרויען, אבער זיי זענען איבעראל, זיי זענען אומעטום אין אידישע מעלאדראמעס און אזוי וויכטיג אז דאס איז געווארן א וויכטיגער טייל פון מיין פארשונג. און למשל, און ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען די פיגור פון דער אידישער מאמע דווקא אין די דרייסיגער יארן, איידער מען האט אנגעהויבן צו שרייבן שלעכטע זאכן וועגן איר, ווי וואודי עלען און פיליפ ראט, דער די דער דור, די גענעראציאן וואס איז נאך וואס זעט די אידישע מאמע ווי א אן אידעאל און זי איז אזוי גוט און אזוי גרויס און זי זי גיט אלץ וואס זי קען פאר די קינדער און זי זארגט פאר זיי און זי איז אפשר אמאל כמעט צו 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 שטארק ווען מיר קוקן אויף דעם, אבער איך מיין אז פאר די צוקוקערס אין די דרייסיגער יארן איז דאס פשוט געווען אן אידעאל אן נישט אן קריטיק, און און זי איז כמעט א געטליך פיגור, למשל אין אינעם ווייל למשל זי האט זי קען פשוט. האבן, זי האט א געפיל, זי ווייסט וואס געשעט מיט מיט די קינדער אפילו ווען זי זעט זיי נישט, אדער זי, למשל אינעם פילם וואו איז מיין קינד, די מאמע וואס האט געדארפט געבן דעם קינד אין א, נו, לאזן א קינד אין א יתומים הויז ווען ער איז געווען א, נו, צוויי דריי מאנאטן אלט, ווען ער איז, זי זוכט, זי זוכט אים 6 יארן לאנג, ס'איז א א רייזע, א לאנגע רייזע, אז די גאנצע, דאס גאנצע לעבן, און ווען זי זעט אים, ס'איז דא א סצענע למשל, אז זי זעט אים און ער איז 6 יאר אלט, און זי דערקענט גלייך אז דאס איז ער, פשוט וואס ער שפילט צווישן אנדערע קינדער, עפעס אזוי. און אזעלכע וואונדער, אזעלכע ניסים געשען אפט, אדער אויך וואס זיי וויסן אלעמאל וואס איז בעסער פאר די קינדער, אז זי האט געוואוסט אז אט דעם מאן, אט דעם פארשוין איז שלעכט פאר דער טאכטער וואס האט ניט געוואלט צוהערן דער מאמען, אבער ביים סוף יא. ס'איז דא אזא באגריף, דו ווייסט, דער פילם איז אזוי שלעכט אז ס'איז גוט. יא, יא, דאס איז אמת, דאס קען מען לייכט זאגן וועגן אידישע פילמען. ווען איר האט געקוקט אויף די סצענעס און איר האט פארשטאנען אז אין די דרייסיגער יארן האט מען געוויינט, אבער היינט ווילט זיך לאכן ווען מען קוקט אויף זיי. יא, געווענטליך לאכט מען ווען איך ווייז למשל די פילמען אן עולם, אבער למשל אמאל האב איך געהאלטן א רעפעראט אין העברעאישער אוניווערסיטעט און צוויי פרויען האבן אנגעהויבן וויינען, אז איך מיין אז אויב מען האט א הארץ אדער א געפיל, מען קען נאך אלץ האבן א געפיל, און ס'זענען דא יא עטליכע סצענעס וואס זענען שטארק באאיינדרוקספול. קענט איר באשרייבן נאך א סצענע פון א פילם? יא, א פילם, א סצענע וואס איך האב זייער ליב און איך האב געשריבן וועגן דעם איז דעם סוף פון א אידישע מאמע, ווייל די מאמע וואס איז שוין געווארן בלינד, עס איז אויך א סצענע וואס איך האב ליב, ווי אז זי זאגט אז די קינדער זענען, נא, זיי לאזן זי און זי בלייבט אליין, און זי, און פלוצים ווערט זי בלינד, און אויב מען, און מען זאגט צו איר, נו, מיר וועלן הייסן דעם דאקטער, זאגט זי, ניין, אויב מיין קינדער, די קינדער זענען נישט דא, איז איז בעסער אז איך דארף נישט עס זען, אדער בעסער אזוי. און ביים סוף פון פילם איז זי נו נאך אלץ בלינד, אבער די קינדער קומען צוריק, און זי זאגט נאך א פייגל איז געקומען צו דער מאמע, צו דער נעסט. ביז וואנעט דו ביסט נישט דא. Hello, Mrs. Waldman. Hello, Isele. עמעלע, קום אריין. מאמע! מאמע! עמעלע! מאמע, טייערע מאמעניו. מיין מיידעלע. אוי, איך דאנק דיר רבונו של עולם וואס איין פייגעלע איז שוין צוריקגעקומען צו די מאמע אין די נעסט. מאמע! מאמע! זלמן! מאמע! מיין טייערע גוטע ליבע מאמע! מאמע, שיין האבן מיר דיר אפגעדאנקט. אוי, סאלאמאן, זון מיינער, א מאמע קען נישט טראגן קיין האס אויף אירע קינדער. מאמע, איך האב זיך נאכגעפרעגט וועגן דיינע אויגן, און די דאקטוירים זאגן אז דאס איז מעגליך א צייטוויליגער שאק. איך האב ליב די סצענע ווייל ס'איז ממש מען האט, זי איז ממש ווי גאט דארט, ווייל אלע בעטן מחילה פון איר און זי זאגט יא, די אלע שלעכטע מענטשן זיי אלע קומען צוריק און זי זאגט יא איך בין אייך מוחל און דאס און יענץ, און אויך ווייל ביים סוף דער זון וואס איז געווארן אויס חזן א שטיקל צייט איז זאגט אז דערקלערט אז ער וויל צוריקקומען צו אידישע ניגונים און הייבט אן צו צו זינגען יום כיפורים זה און דאס פאסט זייער ווייל עפעס איז זייער רעליגיעז מיט דער פיגור פון דער מאמע וואס איז ממש ממש א געטליכע פיגור. א שיינעם דאנק זהבית שטערן פון בערקלי אוניווערסיטעט פאר אייערע אינטערעסאנטע געדאנקען.